en la parte más escondida del bosque. Lo bonito que es, hay varios letreros que nos dan bonitos mensajes. Así que nosotros vamos, ven, acompáñame, vamos entrando a los diferentes lugares del bosque. Miren qué lindas las rocas están pintadas. Y tenemos así gran cantidad de letreros y rocas y árboles. Miren qué lindo se ve. Vamos a continuar el camino.